Cui Jesuh Khrih a zum ih Pathian fa a simi pawl cu mi sunglawi ngaingai kan si. A pakhatnak ah zianghman lo, covo nei lo, Pathian duhdawtnak leng ih um rori kha a pakhatnak a sim duhmi cu rocotu ah Bawipa in tuah. Kan Pathian sunglawi seh. Ro timi hi kan sunsak ngaingai kannih Laimi khal in. Nu le pa ih ro, pi le pu ih ro ti vek hi thil sunglawi bikbik khal ro hrangah ret a si ṭheu ih, cui si in in ro sun khal hi kan sunsak thei zet. Sam 127 cang 3nak khi kan thei ih ngun nasa ih hitawk in kan siar ringring deuh thaw si Sunday school ah. Ngaihnik fate pawl hi Jehovah hnen ihsin kan comi ro an si. Rili rah hi lawmman an si. Lei thluasuah malsawm phunphun kan comi le fanau rilrah kan comi danglamnak ziang a. Thil tampi sim ding a um men ding nain ka nun i tong thang zet pakhat mi cu thluasuah, mawṭaw, inn le lo kan ti ding. Mit ih hmuh theimi hlawn thil phunphun kan neihmi pawl thaw cun ziangtluk ṭha kan nei si khale pawlkom awknak fellowship kan nei thei lo. Na hmang thei, na um thei, na ṭangleng thei. Pathian ih fanau rilrah thluasuah in pekmi cu an danglamnak cu kan thi vek, kan nun vek a si ruangah cui fanu fapa thawn kan pawlkom aw thei, kan be aw thei, ra aw ti le ra, khinah va aw ti le a feh. Kan fellowship thei, kan pawlkom thei um sun hi Pathian ih thluasuah kan comi lakah fanau rilrah lo a si. Curuangah Bawipa hin a ṭha bik ro hi in pe si fanau neitu. Cumi si a thupitnak ka rel duhmi cu kan fanau le pawl khal hi kan thupiter ringring a ṭul. Cui ro ṭha bik Bawipa in in kolter, leilung tlun ro ṭha kan timi pawl hmuahhmuah khumtu in kolter tikah nu le pa hin thlarau lam dan ah, taksa lam dan ah kan fale tlunah ṭuanvo tumpi kan nei ti kha malte ka run ther thotho. Rom bung 8 cang 17nak ah, cule fa kan si ruangah rocotu khal kan si. Pathian ro cu, Pathian rocotu le Khrih rocopitu kan si. Amah zawng ih kan tuar taktak a si le sunlawih tlang khal kan si ding. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah Pathian fa kan si zo ruangah Pathian ih lennak ṭawmpitu, Pathian ih cahnak ṭawmpitu, Pathian ih thiltitheinak ṭawmpitu, kan Bawipa Jesuh Khrih sunlawinak ṭawmpitu ah zianghman lo rori kha amah kan zumnak ruangah Pathian in mi sunglawi maktarai, leilung tlun mi ropi pawl hmuahhmuah hluan in Pathian in a lamah mi sunglawi in tuah si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. A phuahtu cekci ka thei lo ih, Sama nu eng a si ta maw ka ti. Sama nu eng a si ta maw tin ka ti. Hi lai nan thei ko ding. A sak khop thei dah lo. Hallelujah, hallelujah. Milian bik ih fahniang kan si. Kan hrangah ui mi ai lo. Pathian nih mi hmuah in kan ta. Sunglawi ve. Pathian neihmi zate kha kan ta ah Bawipa in a rocotu ah in tuah si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Cui si Pathian ta kan si ruangin kan dinhmun a sunlawi zia a pahnihnak ah a sim duhmi cu Bawipa in in cawn, Bawipa in in kilveng in in ngaihsakmi kan si. Leilung tlun rampi pakhat ih mi theih si man hi nuam kan ti ding. Kan Chinmi dinhmun in mi hminthang deuh le mi lar deuh, kan ngaisanmi kan biakinn le kan kiangkap ih an ra thlen caan hmanah rem le rem lo hi ti rak post awk ve maw? An zuk phen ih rak mawi ve hi nuam kan ti. Nanmah lawng si lo, kei khal nuam ka ti ve. Kan uarmi mi ropi, mi thiam, mi cungcuang pakhat ih kiang ih rak din ve men, kiang ih rak um ve men bang khi kan tluang khawng aw em em ih an sungkhat kan si phe phe, ka pu, ka pi. Rel hi nuam kan ti tuk ih milian sungkua naite si ta cun maw, cumi thusuhnak hman suh awk lo ṭha sawn rel kan khop thei lo. Ngai paih lo hi kan si aw paih. Leilung tlun dan hmanah kan Kan uarmi mi ropi pawl i mi theih hi, mi theih si hi nuam kan ti ruat mi pawl. Lei le van sersiamtu Pathian hmuahhmuah tlun i Pathian rinsan tlak, tlaihsan tlak, hmukim, theikim, hmukim, umkim le neikim kan Pathian a si. A hming sunglawi sin ko seh. A cui fa rori si tete, a ziangah so beidong in kan vansan lo li ṭheu. Beidong hlah uhsi. Kan Pa in ngaihsaktu a si, in cawmtu a si, in hruaitu a si. A ṭongkam hi, a ṭongkam khat hi kan hrangah damnak nunnak a si. Matthai bung 6 cang 26 in 27 kan zoh si le, van i a zuangmi vate khi zoh, bu an sak lo. Nan Pa in a cawm a si. Nannih cu vate hnakin nan sunglawi sawn. Cui vate hman a ngaihsak ahcun nannih cu a lo ngaihsak tuk, lo ngaihsak lo in maw a um ding a ti. Amai ta kan si zo. Ka von sim peh ding. Pathian in Israel mi pawl a hruaisuah tikah Israel mi in zianghman neihmi an nei. Khuitawk ha theih ciami an nei, neihmi an nei lo, theih ciami khal an nei lo. Abraham a kawhsuah ihsi in Abraham hin sawm ding tuktak ziang thil ropi khal a nei lo. Asinain hruaitu Pathian in mualpho loin, tlasam loin lamtluan ah a hruai i mi ropi ah a hruaitu Pathian sawn in zianghman lo kha a thlen sawn a si. Kan Pathian sunglawi seh. An feh vivo i an ril a rawn caan ah ramcar ah van limsa thlak phungpho i manna Bawipa in a cawm i an ti a hal tuk i tidai um lonak ah lungpi rori khi tidai ah, tidai putter hurho men. Kan Pathian sunglawi seh. A hrangah hin a har hi zianghman a um lo. A cang thei lo hi pakhat hman a um lo. Himi se nan va thleng i kan sim ringring rel khawh theih khal a si lo. Leilung tlun mangbangza khal a tel reng i anmai thil ti theinak a cem reprep thluh zo. Bawipa i kutcak ngak si, maw si na ti a rong lan le ve tein tuisun ni tiang khal minung khuaruahnak hi a ban dah lo in Tifinriat tipi, tipi sen, Jordan khal sisehla, Pathian in phartun vekin a dingter zerzer i khavek huham thil ti thei Pathian kha a tuisun ni rori khal Bawipa ti kan kawhmi khal kho a thimi Pathian si hlah kho, a nungtu Pathian si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Phang hrimhrim lo si ziang thu hmanah. Rom bung 8 cang 28 ah ziangtinkim ah hin Pathian cun amah a duhdawttu le amah i tumtah vek i a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hna a ṭuan a si. Second khat te khal kan siatnak ding hrangah Bawipa hna a ṭuan dah lo. Kan Pathian sunglawi sin seh. Kan ruah ban hnak i ṭha sawn hle a duhdawtmi kan hrangah hin khua a khangtu kan Pathian a si. Rom bung 8 cang 31, 32 ah Pathian kan lam i a ṭan ahcun zo in so in do thei ding. In do dantu cu Pathian a si lo. A Fapa neihsun rori hman zuah loin kan zate hrangah in pe zo a si. Amah i Fapa rori hman in pek a si ahcun thil dang khal a lakin in pe lo ding maw? Hi thungah hin Siangpahrang bung 2nak bung 18 le 19 sung hi malte kan zoh ta ding i kan nun thaw hin pehzom awknak thuktak nei in ka thei i Hezekiah siangpahrang le Assyria siangpahrang Sennacherib i do awknak kan hmu. Siangpahrang bung 2nak bung 18 le bung 19 khi na man le uluk takin rak siar aw. Bawipa i ṭanmi, Bawipa i ta si, Bawipa i mi theih si le Bawipa i lamṭang si a man thun zia khi kitawk ah fiang si kan hmu ding. Judah siangpahrang Hezekiah a mipi pawl cu Assyria siangpahrang Sennacherib in a hring hra i hitin a ti. Ka run siar ding malten. Palai a hei thai, na rinsanmi na Pathian cun ka kut sung i tla lo dingin thu a lo sim. Asinain cumi cun lo hnangamter pang hlah seh. Hezekiah i Pathian rori kha a hi challenge a si, Sennacherib in. Cule hitin a sim bet, Assyria siangpahrang in ka siatsuah ding ti ih ka ti hnu hnu cu an ram ziangtin a um ṭheh ti cu na thei cia thluh ko. Ka luat thei ding tiah na ruat aw maw si? Kan pupa pawl in Gozan, Haran le Rezef khuapi pawl an siatsuah thluh zo ih Telassar ih ummi Beth-eden mi pawl an that ṭheh. An khuazing zo tal an hum thei ti na thei dah maw si? Atu ah Hamath, Arpad, Sepharvaim, Hena le Ivah khua khuapi pawl ih siangpahrang pawl cu khui ah so an um thluh? Sennacherib Assyria siangpahrang in a cahnak le a thil ti theinak tluang thawng tak a ti. Nan Pathian khal hin ka kut ihsin a lo run suak thei ding tiah maw nan ruah? Na mipi pawl khal cutin hnangamter ah thuphan a si. Kan kut sung ihsin zohman a tal suak thei an um lo. Mi ropi na theihmi pawl, a cozah ropi na theihmi pawl, an ziam thluh, an thuanthu a cem thluh a ti. Cutikah siangpahrang Hezekiah in Assyria siangpahrang ih cakuat cu a palai pawl hnen ihsin a lak ih, cule Bawipa ih biakinn ah a feh ih, Bawipa ih mithmuh ahcun cuih ca cu a ret ih, thla a cam, Maw Bawipa, Israel ih Pathian, cherub ih thatlun sunlawinak Bawi tokham ih a totu, nangmah lawnglawng Pathian na si ih, leilung tlun ih peng le ram hmuahhmuah tla a uktu na si. Lei le van hi nangmah ih tuahmi an si. Maw Bawipa, atu kan parih a thlengmi thil hi in run hmuhsak hram aw. Assyria siangpahrang Sennacherib in a nungmi Pathian nangmah a lo nautatnak ṭongkam hmuahhmuah cu a run thei aw. Maw Bawipa, Assyria siangpahrang pawl in miphun tampi an siatsuah ih an ram pawl an ṭhingter. Pathian a si lomi an khuazing pawl, khuazing hman si lo, milai kut ih thing le lung tuah copmi milem pawl cu an ur ṭheh. Curuangah Bawipa kan Pathian, leilung pumpi in Bawipa nangmah pakhat lawnglawng hi Pathian taktak na si kha an lo theih theinak dingah Assyria mi pawl ih kut sungin in run suak hram aw, tiah siangpahrang Sennacherib ih ca cu a lak ih biakinn sungah a lut ih biakinn sung rori ah a phar ih, Bawipa, himi hi nangmah a lo nautatnak hmuhsuamnak le a lo challenge-nak a si. Hi pa ih kut sung ihsin in run suak hram aw, tiah thla a cam. Mangbangza ngaingai cu a rei lo, Pathian a um thei lo cangvai lo. Kan Pathian sunglawi seh. Thinlung taktak kekkuai ih Bawipa ih tluk luhnak cun Bawipa ih huham thil ti theinak a suak a si. Khatlam kan von siar ding. Siangpahrang uk hnihnak bung 19 cang 35 ah Pathian ih thangthang a temteliak hman ti lo. Kannih lam cun temteliak kan ti maw? Zianghman Pathian a ziang ti tham hman si lo tinak si. Kan ron siar ding. Siangpahrang uk hnihnak bung 19 cang 35. Cuih zan cu Bawipa ih vancungmi pakhat. Bawipa ih vancungmi pakhat si. Pakhat. Cutluk ih ralcak pawl khal cu vancungmi tampi a ṭul lo, Bawipa ih vancungmi pakhat ih temteliak hman tling lo, a dai tham hman si lo, ka siar peh ding. Bawipa ih vancungmi pakhat Assyria ralkap pawl ih riahhmun ah a feh ih ralkap 100,000, 81,000 a that. Kan Pathian sunglawi seh. A va nasa lawmmam ve. A va nasa lawmmam ve. Bawipa an lamah a ṭang ih Bawipa in an aiawh a do le ve te cun annih cu Bawipa ih nehnak ciantu an si ta mai a si. Kan harsatnak, kan buainak, kan hmailam thu hi kanmah in kan cingfel thei lo. Kan lam ih a ṭang Bawipa ih parah ṭhum sawn a si. Bawipa ih parah hlan sawn a si. Bawipa a cangvai a si le a cang cuak thu. Ka siar peh ding. A thaizing zingpit ahcun an zate in an thi ṭheh. An zate in an thi ṭheh. Bawipa ih cangvaihnak cun Judah siangpahrang Hezekiah le a ralkap pawl cu thihnak lak ih ta nunnak ah, ningzahnak lak ih ta Bawipa in a hruai a si. Siangpahrang bung 2nak bung 18 ah Hezekiah siangpahrang ih nun kan hmu ih, bung 18 cang 5nak Hezekiah in Bawipa Israel ih Pathian a rinsan a si. Himi a thupi so khaw. A hlanah siseh, atu khalah siseh, Judah siangpahrang lakah Hezekiah bangtuk siangpahrang zohman an um lo. Bawipa ih hmaiah rintlak a si, a thu a el dah lo. Kan nunnak ah a thupi a si cumi cu. Moses hnenih Bawipa ih thupekmi hmuahhmuah fel zet in a thlun. Curuangah Bawipa cu a hnenah a um ih a thil tuahmi hmuahhmuah a hlawhtling a si. Hezekiah siangpahrang kha Pathian thu in a nung ih Pathian thupek a thlun ih Pathian a rinsan le vete in a hnenah Bawipa in a umpi ih a ṭulmi zate in Bawipa in a tuahsak a si. Bawipa ih ta kan si ih Bawipa ih ta ka si ti duhduh ih nung men lo in rinsan tlak Pathian ka nei ti thei in Bawipa rinsan in Bawipa ṭihzah in a thupek thlun in a lung kan awiter a si ahhin cun kan phu lo, kan co ban ih kan ruah lo khal hi Bawipa in kan hrangah in relsak thei si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh.